Dalang, dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak Caraka Etan Data Sawala Kidul Mangga Batanga Lor pada Jaya Nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sutep data pitana anenggih nanggri pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa Eka Sawiji Adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten pertapan randu sokalima bubukaning sinarita. Wikudarona selaku pimpinan Padepokan Randu Sokalima di hadapan Swatama juga yang kedua nyatanya Citrayuda perwakilan pemerintah negara Astina Purwa sekaligus murid Wikudarona yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Wikudarona yang ingin mempersunting Kunti Nalibrata. Ada kebetulan lamaran Wikudarona diterima pada Arjuna Satria Panengah Pandawa putra Kunti Nalibrata. Dengan semilir angin sepoi-sepoi juga kicau burung yang saling bersautan. Hijaunya dedaunan, kemericik suara air menandakan ketentraman, kedamaian. Pertapaan Randu Sokalima yang dipimpin Wikudarona. Bocah, bocah, bocah. Mana anak ama si Aswatama, si macan, si ganteng, si Jeger. Hadir dia, hadir. Ada diri kaula Aswatama Rama. Coba kemari dia. Panggil, dipanggil. Sekaligus Citrayuda Kasep. Ada diri kaula Citrayuda Ramawiku. Kumpul, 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 kumpul. Malam ini merasanya paman girang, bener girang. Hah? Sebab lamaran paman teh diterima ama kekasih idaman paman Kunti Nalibrata si Cayang Cimontek. Udah suka mah geningan boro-boro masih muda, udah tua juga kalau emang kita cinta mah rasanya asal ngeliat Kunti Nalibrata juga udah ser ser. Udah kayak orang nyiram pohon ya. Anu jadi pahlawan muda. Pagelaran seni wayang dipiantunkeun ku tidak. Pada Rasanya nginjek bumi ge melayang ini malam ini mah. Hah? Bahagia dia. Kata paman mah kali tadi pacar paman si Kunti Nalibrata di kolong bale, anjing lagi nelor. Ya iyalah. Lah beda tuh sama pacar sama anjing mah. Emang leliatan terus man kalau lagi demen. Kaula Aswatama Ramahampura apabila ada kesalahan diri kaula. Katrima jang katrima katrima. Nasi bungkus kebagian tadi. 2 bungkus malah Rama. Tuh coba yang lain gak kebagian. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Sindera deuna seni wayang. Sindera teka keur ngelingan. Sangkan ulah, sangkan ulah, kajeng-jeng. Kaula Citrayuda Ramawi Kohampura apabila ada kesalahan diri kaula. Katrima cit duduk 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 duduk. Kakang duduk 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 duduk. Sangkan ulah kajeng-jeng ngaberumah tanapa ugeran. Wayang teh ngandung siloka, siloka, siloka hirupna jalma. Wayang usik ku dalang jalma hirup ku Gusti. Seni wayang kulit Betawi warisan. Tut tut tut. Seni ulah sok dicaci nu wajib diputi-puti. Seni budaya bisa. Di zaman ini kita bebas berkarya. Para pemuda, mari kita bersama. Oh, Wiku wiku yang mangungku Brahmana ya mamuja wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di Padepokan Ranu Sokalima. Wikudarona selaku pimpinan Padepokan sekaligus guru besar Padepokan. Dia ada putranya Bang Bang Aswatama, juga yang kedua Citrayuda, perwakilan dari pemerintah negara Astina yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Wikudarona yang ingin mempersunting Kunti Nalibrata. Bersuara Wikudarona. Kata girang bener malam ini mah paman. Hah? Dari apa sebab yang dicita-cita, yang dikepengen pada Wikudarona dari masih muda, sekarang mah hampir-hampir terlaksana geningan. Mana musim hujan, mana pengantin baru. Biar katanya udah tua juga yang namanya masih baru malah. Paman udah siap-siap tiap hari paman teh mesen akar pinang. Tuh. Yang pertama ini teh anak Wikudarona si Aswatama. Anak satu-satunya ini teman. Gelarnya juga depannya S, belakangnya R, ujungnya M. S campur. Saking gelarnya yang kebanyakan itu teh. Sebab apa? Gelar Aswatama banyak. Sebab yang namanya anak mah kalau kita kasih banda, baik kalau dia bisa ngebawanya, coba kalau nggak bisa ngebawanya. Panjang namanya harta mah jangan lagi sedikit, banyak juga kalau nggak bisa ngebawanya kuat jadi habis. Tah. Tapi kalau anak kita kasih ilmu, kita suruh belajar pendidikan yang tinggi, salah masa tuanya, masa depannya akan jadi cerah. Tah. Ini juga bangsa 2 bulan lagi mau pindah ke California, mau sekolah. Lah anak orang kaya teh atuh buat apaan banda kalau bukan ngasih pendidikan ke anak? Tuh. Ngambil jurusan Blok M Cilincing. Anak ama Aswatama sehat jang. Tuh ngomong yang ngegerem dulu supaya serem. Beda orang mah kalau yang pendidikannya tinggi mah baru ngegerem juga udah angker. Karena doa dari Rama keadaan Aswatama sehat, tak kurang suatu apapun Rama. Syukur, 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 syukur. Citrayuda, ini murid paman nih Citrayuda, sekaligus perwakilan pemerintahan negara Astina, sebab Citrayuda malam ini mau dijadiin saksi. Sehat? Ya, seperti halnya Kakang Aswatama, keadaan Citrayuda sehat, tak kurang suatu apapun Ramawiku. Syukur, syukur, syukur. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukurin di hadapan Yang Maha Kuasa. Dari apa sebab? Biar dunia kita banyak, pangkat kita tinggi, duit kita banyak. Kalau kagak sehat mau buat apaan? Ya percaya dah. Apalagi bini cakep, kita kagak sehat. Ya. Udah loyo. Tiba ngenes aja, apalagi kalau bini habis mandi memakai anduk doang. Aja. Kalau kita kagak sehat, coba, makanya nikmat sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya. Patut kita syukuri pada Yang Maha Kuasa dengan apa? Bersyukur pada Yang Maha Kuasa, menjalankan segala perintah-perintahnya, menjauhi segala larangan-larangannya. Teh, mau ngapain lagi atuh hidup mah kalau kita nggak campurin ibadah? Kalau umur kita panjang, coba kalau umur kita pendek. Kabar bertobat lagi, Kang. Ini ge paman kalau emang boleh mah tahun depan mau berangkat. Saking sadar-sadarnya paman, nggak ada aja orang-orang menyeng sholat Jumat dari hari Kamis udah datang. Paman mah sholat Jumat dari hari Kamis sore udah datang. Bandingku tekun itu. Supaya apa? Supaya pahalanya banyakan. Tah. Mengapain lagi apa umur mangga tua nggak muda, kalau udah waktunya diambil sama Yang Maha Kuasa mah apa boleh kita nolak? Kullu nafsin daikatul ma. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Itu teh udah diajarin sama Gusti Yang Maha Kuasa. Masa kita kudu lupa? Tuh. Ya, terima kasih atas nasihat Rama. Juga tentu makanya anak dipanggil pada diri Rama. Kira-kira apa yang ingin Rama sampaikan, jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari Aswatama siap menjalankan perintah Rama Wikudarona. Tuh, anak mah kalau pendidikannya tinggi mah omongannya gak enak. Jadi sebenarnya begini Nung, pertama atau orang tua terasa kangen ke anak, pan kita jarang ngumpul kayak gini. Yang kedua, Rama punya cita-cita. Sebab apa? Sebab anak teh dari masih kecil sampai sekarang hampir mau 25 tahun nggak diurusin sama emak. Dia mah pan dari baru lahir, kalau bahasa Inggris bilang mah dari baru bekeprot udah ditinggal sama emaknya. Bukan man, bukan. Saking apa Rama nggak kawin lagi, nggak berumah tangga lagi, bukan nggak ada yang mau, banyak yang mau mah. Pan zaman sekarang mah biar Rama udah tua kayak gini juga karena emang duit mah nggak kekurang-kurang atuh Wikudarona teh atuh. Di bank mana juga punya ATM. Kemarin baru hilang tuh. Di bank yang 1, 2M. Nggak apa-apa ada duit banyak teh atuh. Tuh saman mah katanya 2M, 2 ember. 2 miliar goblok. 2 ember. Jadi maksud Ramawiku, Rama teh mau kawin lagi, Jang. Itu juga kalau anak setuju, kalau anak nggak setuju mah daripada anak Rama nanti belangsak mah nggak bahagia. De buat apaan Rama bahagia di atas penderitaan anak? Iya. Kalau anak jadi kuru banget. Ya man. Iya, kalau anak jadi kuru banget buat apa? Jadi Rama teh pengen berumah tangga lagi orang mana yang Rama suka, orang mana yang Rama cinta. Jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari. Aswatama yang datang, Aswatama yang lamar itu calon istri dari Ramawiku. Cocok, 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 cocok. Nih anak mah yang begini. Ada pengertian, ini lagi dia tahu apa sekarang musim hujan. Tuh. Maaf Ramawiku. Ada apa? Kalau kata saya mah daripada kita nyari bini udah dasaran udah tua, anak kita udah punya, dong ngapain punya bini ku repot-repot. Punya bini pakai segala repot. Si goblok. Ya kalau kata tukang bonang teh mah daripada kita miara kambing mendingan beli sate. Dasaran duit kita banyak ini, apa yang namanya perempuan mah jangan lagi sifatnya perempuan luar, perempuan yang di rumah juga kalau kita nggak punya duit mengelayani semau-maunya apa. Apalagi lagi kena COVID begini udah 8 bulan nggak nabu-nabu. Asal kita pegang udah dikewatin. Asal kita tanya bener-bener jawabnya bari ngogontak ongko melotot ongko. Tapi biar kata kompit kok bunting mulu tuh bini. Ya bis nggak ada gawean lain itu aja yang dicocolin bagian marah ya marah. Tuh. Maksud sampean? Apa sebabnya tadi saya bilang mendingan kita beli sate daripada kita miara kambing? Ah umpama kita lagi banyak duit pengen makan sate di Indramayu kali daging rada tebal beli di Indramayu. Ah kali bumbunya kacangnya yang rada kentelan dari Kerawang beli sate di Kerawang. Lagi di belakang itu asal mau tuh. Tinggal sate yang mana kita pilih. Ah jauh si goblok guru lagi disuruh begitu. Guru juga manusia. Udah. Kira-kira anak setuju? Yang penting merama bahagia, saya udah bahagia. Orang mana yang Rama suka, orang mana yang Rama cinta. Namanya Kunti Nalibrata, jang. Emaknya Pandu Dewanata. Waduh. Kunti Nalibrata anaknya udah 5. Sekarang yang namanya janda, kalau anaknya udah 5, wah remnya udah langka berarti. Lo 5 kali turun mesin. Tah, si goblok. Itu mah bikinan yang maha kuasa goblok, biar anak 10 begitu-gitu juga. Citra Yuda mau kalau udah ngomong teh kayak nggak kerasa diri sampean. Kapan kira-kira kita berangkat ke negara Amarta Ramawiku? Hari ini. Besok mapan kita udah pindah ke Ciranjang. Tuh. Emas juga udah Rama siapin biar katanya janda juga, karena emang bukan janda sembarangan, bekas bininya raja. Rama siapin khusus cincinnya aja sekilo. Tuh cincin dipakai di jiji. Tuh. Rama bikinin khusus gelangnya 5 kilo. 5 kilo. Kalung buat Kunti Nalibrata si cantik 15 kilo. Dijumlah sama tadi tuh. Jadi cincin, gelang sama kalung jumlah jambleh ada 21 kilo. Cuman yang 2 kilo lagi busuk. Tuh. Lah ilok emas ada yang busuk. Ya ilah paman, kemarin. Kemana-mana geng namanya emas mah geram pakainya. Geram ge kalau rakyat kecil, kalau pejabat negara asli nama paling kecil emasnya sekilo. Iya dah. Bener percaya dah saya. Yang disamain sama bininya sama nanti bang make anting-anting setengah gram ge dijual buat setoran motor. Iya. Apalagi sekarang mah biar ada potongan mau nagih mulu kolektor. Udah karang bininya nggak make anting-anting, pinter dia juga, jangan sampai malu sama tetangga, bininya yang nggak biasanya pakai jiblab pakai jiblab. Iya. Ngaji namanya itu. Bukannya ustazah, bukannya rajin ngaji, itu teh ngilangin kuping yang udah nggak ada isinya. Iya. Lah bukan botak. Pinter dia juga yang bekas anting-anting, jangan sampai kuping bininya rapet, eh dipakein benang. Udah kayak bayi. Pakai benang, mana benangnya merah, orangnya hitam. Iya, Dari sananya mah jangan sampai rapet. Dia beliin yang gak kuat. Lagi corona begini nabungnya jarang banget. Rama jadi apa aja yang diomongin. Baik, kalau gitu siap Aswatama berangkat ke istana negara Amarta di hadapan Arjuna maupun para Pandawa lima. Segera, Jang. Ih, bantu Aswatama atur pasukan, takut nanti ada gangguan di perjalanan. Siap, Kakang. Soal keamanan, serahkan pada Citrayuda, gak bakal ada gangguan lamaran Ramawiku. Terima kasih atuh Citrayuda. Saya tunggu di luar, Kakang. Mudah-mudahan we diterima lamaran Ramawiku. Ini mah udah diterima, udah tinggal matangnya aja anak. Baik Rama, terima kasih. Nyai Kunti Nalibrata ini aa saya. Baja Balat negara Astina Purwa para Kurawa kumpul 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 kumpul. Citra Yuda, Citra Reseksi, bangsa golongan cincit kumpul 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 kumpul. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Siapa yang nyuruh bawa termos? Ini lagi perang masa bawa termos? Buat apaan termos? Waduh. Tiba ngopi mulu ngopi. Ayo langsung kita menuju ke istana negara Amarta. Kita adakan pesta 7 hari 7 malam. Apabila Ramawiku benar-benar diterima pada Ibu Kunti Nalibrata, Berdiri masih caricing, masih ngeling berapeting geningan, masih ngeling berapeting. Ya mudah-mudahan we ini teh perkawinan Ramawiku nggak ada halangan zaman. Ulah kajodonan teuing. Salira mah, salira kedah diapi. Kono jauh sok tiba. Suka teuing lamun panggih. Suka teuing lamun panggih. Ayo kumpul, kumpul, kumpul. Jadi orang mau kumpul. Maju, maju. Orang mau maju. Jaran, jaran, jaran. Berangkatnya para Kurawa yang tujuannya mau ngelamar Kunti Naliberata belum diceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis. Dawala atau disebut juga si Udel, juga ada yang bilang Petruk, sama sedang tergila-gila pada Kunti Naliberata. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis Dawala bakal menyampaikan niatnya ngelamar Kunti Naliberata. Aeh, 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 jang. Wah Semar ini teh jang. Mana anak wa Cepot Dawala Nalagareng suruh kumpul jang. Pot dipanggil pot sama bapak. Aya naon gitu. Jangan aya naon dipanggil sama bapak kita samperin aja tuh dulu. Kang Udel. Ada apa Reng? Dipanggil sama bapak. Gua lagi benci banget ngelihat bapak Reng. Jadi ya, orang tua teh nggak ada pengertian sama sekali. Orang mah anak tanya, anak ngelamun mulu. Iya, ini mau ditanya mana habis dapat gusuran tol kena setengah meter apa? Kumpul jang, kumpul. Lenggor singkur sisi gunung. Mipir pasir. Nolong kau. Udah dibilangin man? Udah. Buru atau kumpul jangkung. Teka korban Desa Karang Tumaritis. Saya Cepot, bapak aya naon? Duduk dulu jang, duduk. Waduh mau ka anu matu. Lurah Semar badanaya. Didinya Asik juga itu coy. Nanti kita sambung lagi. Bro, how are you bro? Coba ke orang tua mani bra bro. Gaul mah gaul. Gaul ge kenyang lain ke orang tua mah tuh jangan so gaul. Wah, orang tua kolot ini. How are you? I am fine. Please sit down. Oke, thank you. Nih baru anak gaul. Cepat udah Nalagari. Panakawan setia. Anu gelis setirake. Putri Sekaru Mambe. Pak, maafin saya, Pak. Nggak jadi persoalan, duduk dulu anak, duduk. Pot, punya entok udah netes telurnya? Tak acan gini. Memilik mah kalau yang kecil tibang entok kuat ngerem satu-satunya itu telur. Telur kalau banyak cuma dua. Pemandian Maribaya. Nu aya di kota Bandung, nu aya di kota Bandung. Kedilan nomor dike kurang wajib dijunjung, kurang wajib dijunjung. Kuring tepung jenong silih simpen tresna tepung geni. Karisna dina Apa na Darwin? Apa na Darwin bojong menteng di anu bae. Aya. Bulan madu nu tilem bawa peti. Cinta tresna apa na Darwin bojong menteng. Aya. Kuring. Eh eh eh. Bulan madu nu tilempang bawa peti cinta tresna nu bisa ngapendek umur. Semar-semar kuncung dan nanulu, Semar kuncung ya gegelar ning ngalap wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Rasa senang, rasa bangga ini teman biar punya anak potongan kayak gini juga. Dari apa sebab ada rasa senang, rasa bangga? Dan sebab jangan lagi sifatnya dibawa kaya, dibawa senang, dibawa blangsak, nggak kelihatan orang blangsak. Kagak keciri dia mah. Gitunya menyang namanya hidup anak. Bisa dibilang senang, bisa dibilang bahagia kalau kita bersyukur dengan apa yang kita punya. Jangan lagi nggak punya, kalipun kita punya apa-apa juga, ini punya, itu punya, ono punya. Kalau nggak bersyukur mah masih kurang aja kurang. Karena sifat manusia hidup di alam dunia memang begitu. Semakin banyak harta kita, semakin banyak yang kita pengen. Udah kuat nggak tidur-tidur pertama atau takut banda ada yang ngambil. Yang kedua udah punya ini pengennya mau onoh juga punya kita. Dah hidup mah apa tuh? Hidup mah tibang ninggal nungguin mati. Jangan lagi harta yang sedikit, banyak juga harta kita mual ke bawah mati. Mati mah tibang kain putih selembar juga, dan nggak ada pinggirnya acan-acan. Ya man? Hah? Cepot yang paling depan anak bapak yang pertama, yang kedua yang pakai pet, yang pakai tudung, si Gareng yang lagunya sebakul, ama ngagul teh ngagul aja ngagul nggak punya apa-apa juga. Yang ketiga noh si Udel, ada yang bilang dawala. Kalau di Jawa mah dipanggil juga si Petruk, yang paling belakang. Bagaimana keadaan anak bapak Cepot? Sehat? Karena doa dari Bapak abdi sehat, Bapak kitu aya naon. Ke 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 ke. Gareng. Lah sehat apaan? Ya bapak bilang anak bapak jangan lagi dibawa senang, dibawa kaya, dibawa miskin juga nggak kelihatan miskin, nggak kelihatan susah. Kata siapa? Orang mah Pak, kalau emang miskin jangan lagi sifatnya di dunia, jangan lagi sifatnya di akhirat, di dunia dia udah disiksa. Tuh, coba. Bagaimana ngomong tuh orang tua ya? Bisa dibilang di dunia dia udah disiksa, bagaimana nggak mau disiksa? Coba orang miskin, sekarang yang kaya memakai mobil, kita mah yang miskin pakai sepeda. Mana ngutik ongkoh? Kalau kagak hujan, coba kalau hujan. Banyak kena blok. Sekarang orang miskin, Pak, di depan perempuan, jangan lagi sifatnya istilahnya kita nggak godain. Kalipun kita godain juga itu perempuan layanin kita najis. Sebab apa? Letibang orang miskin dilayanin. Coba kalau kita kaya mah Pak, jangan lagi sifatnya yang lain. Ibu sinden aja ngeliat kita udah melotot hijau. Tuh, baru kelihatan bajunya, belum kelihatan mukanya. Yang namanya orang susah mah Pak, ngaji ini ge bentaran. Kalau emang mati. Sebab apa? Yang ngajiin ge takut. Takut keisengan, takut nggak ada yang bayar. Iya. Giliran yang kaya aja ngajiin ditegesin. Sebab apa? Ini mah pengalaman panjang. Panjang kita yang namanya saman itu ngajinya pinter. Kalau lagi nggak nabuh-nabuh, dia mah kadang-kadang kalau ada yang mati girang. Sebab apa? Nah, dapat order nih. Tuh. Iya. Nih kayak sekarang nih. Ada suasana COVID kayak gini nih. Kopi 19. Doanya udah nggak bagus-bagus udah. Aduh, mana udah sebulan nggak ada yang mati. Mana motor udah waktunya setoran. Tuh, doanya ngan tetangga, tetangga suruh mati. Karena emang doanya orang suruh mati, akhirnya kemarin mah mertuanya yang mati. Makanya doa mah kudu yang baik-baik. Jangan punya doa yang buruk-buruk. Si Udel bisa aja. Anak bapak dawala. Udah seminggu ini bapak liatin ngan ngelamun aja ngelamun. Ngan bengong aja bengong, kadang-kadang kalau lagi bengong bapak samperin ke dalam terus keluar. Di luar lagi melohok bapak samperin pergi ke dalam. Kayak sama orang tua benci, kayak sama orang tua nggak suka, itu ada apa? Coba. Jangan lagi sifatnya ada, nggak ada juga kalau buat anak mah diada-adain. Yang penting anak terus terang ke orang tua. Bener Pak, ih swear ini mah swear. Aki-aki pakai ngomong swear. Ngomong aja Kang Udel. Jadi sebenarnya begini Bapak, maju. Saya mah kalau ngomong jangan lagi sama Pak Bambang, sama Pak Agus, Ketua Pepadi Bekasi Timur. Ngomong sama bini, saya mah kadang-kadang suka grogi. Kemarin saya kongko sama Pak RT grogi, saking groginya apem 2 piring, kuat nggak ada sisanya pisan. Bukan grogi itu melapar goblok. Maju anak maju. Jadi begini Bapak, sebelumnya saya minta maaf yang sebesar-besarnya sama orang tua. Karena apa? Jangan lagi masih kecil udah gede kayak gini saya belum nyenangin orang tua. Lihat anak senang juga orang tua mah senang. Itu ada apa? Coba, coba, coba. Jadi begini, Pak, saya ngarepin Bapak nanya sama saya, Bapak enggak nanya-nanya. Iya, pengen saya mah Bapak nanya sama saya, "Del, itu emang apa?" Lu ngelamun aja. Apa ini lagi ditanyain? Ada apa, Jang? Kang Udel mah ini banyak ngelamun gara-gara HP-nya LCD-nya pecah. Ya orang ambeknya gede sih. Tibang HP nggak kena dipegang, dibabetin. Bukan soal HP, Reng. Lah itu ngelamun. Lu dengerin aja dulu, dengerin. Tuh. Jadi begini, Bapak. Siang terbayang-bayang, malam keimpi-impi. Bener kata orang-orang, kalau lagi jatuh cinta mah begini rasanya. Berjuta rasanya. Aku diam, aku benci, aku marah, amoy, oh rasanya. Nyanyi, deh, jangan nyanyi, jangan nyanyi. Asik. Kata si Saman medangdut kali. Pantes kata lagu Elvi Sukaesih. Gimana tuh? Kalau lagi kita demen orang mah jangan lagi sifatnya deket jauh masih kita samperin. Jangan lagi penter hujan, pengennya mah kita ketemu juga. Walau jalan di atas kuburan, rasa takut dihilangkan, asal jalan berduaan. Udah atuh jangan nyanyi, jangan nyanyi. Malam Minggu aku pergi ke bioskop berduaan sama pacar, jalan kaki. Dasar apes, pulang-pulang nginjek gituan. Dereng op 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 op. Aya-aya wae dulur teh geuning. Keur pusing ya, Kang. Ieu teh keur pusing. Dulur maneh teh keur pusing eta teh. Ulah numbang, nembang kali goblok. Saya teh lagi jatuh cinta, Bapak. Maren saya habis tukar-tukar nomor. Iya. Saking cintanya dia sama saya, Pak, apa rokok ge saya dibeliin. Emang tahu saya susah. Orang menggenean kalau lagi demen manggala laki nggak perempuan, perempuan ke royal. Maren masih dibeliin bakso cuangki apa 3.000. Emang kesukaan saya pencuangki sama cilok. Orang mana yang anak suka pakai segala punya demenan lah, saya ge normal, Pak. Malah mas saya udah seia sekata terbentuk dalam satu ikatan cinta. Kayak si Al. Si Al sama si Rompit. Lah si goblok. Si Al mah bukan timpalannya. Wah. Nadine kali. Jang. Yang namanya orang tua mah kalau emang anak udah Ada jodohnya, udah ada yang disuka, udah ada yang dicinta. Yang penting mah asal sederajat, yang penting mah asal sama-sama suka. Sebab apa? Sebab zaman sekarang mah susah nyari perempuan yang seati. Kalau anak pengen tahu yang namanya perempuan ada tiga golongan. Golongan apa, Pak? Pertama atau golongan perempuan sejati. Kedua perempuan kunti. Yang ketiga perempuan pedati. Oh, jadi perempuan ada tiga golongan. Ada tiga golongan. Kalau perempuan pedati, pedati kalau bahasa kita, bahasa Inggrisnya mah gerobak. Roda. Jangan lagi sifatnya yang muatan yang bagus, apa sebau-baunya sampah, kalau yang namanya roda mah ditarik terus, yang penting mah ada duitnya. Yang penting mah bayar. Begitu juga perempuan pedati, boro-boro sifatnya lelaki muda tua dilayanin. Jangan lagi sifatnya lelaki yang sehat, sakit masih dilayanin. Jangan lagi yang cakep, jelek dilayanin, yang penting mah duitnya ada. Ntar duitnya udah kagak ada mah, apalagi mobilnya udah kejual mah, breng ditinggal. Itu kalau perempuan pedati, perempuan pedati. Kalau perempuan kunti, kunti kalau bahasa kita mah bangsa golongan jin, setan, kuntilanak. Namanya kuntilanak, namanya jin, setan, genderuwo. Selagi dia suka mah mau ada duitnya kayak mau kagak dilayanin. Ntar aja kalau udah ada saingannya yang dia suka, dia cinta, ditinggal kita. Yang penting mah dia suka, yang penting mah dia cinta. Nggak ada pandang duit, nggak. Mau nyawer, mau kagak dilayanin terus. Kalau perempuan sejati, nah. Yang disebut perempuan sejati, susah, senang, cakep, jelek, tua, muda, sehat, sakit. Karena emang dia cinta, dia suka dari muda apa tua. Cuma maut yang bisa memisahkan. Penjaman sekarang mati bang gara-gara loyo, ditinggal pergi. Tiba gara-gara nggak punya duit, breng ditinggal. Kalau kata saya mah ini perempuan sejati, Pak. Perempuan yang benar-benar langka tandingannya dah, demenan saya mah. Iya emang kalau lagi demen mah jeleknya nggak kelihatan. Orang mah Kang Udel, kalau yang namanya lagi cinta menjanga, kata orang nih jangan demen ke situ, sebab apa, maaf matanya jereng, kata kita mah yang demen ngelirik. Lah pantes kongko sama kita matanya kemana tahu. Ya karena emang cinta. Love is blind, cinta itu buta. Dah. Kata orang jangan demen ke situ sebab kakinya geimpur. Jalannya pincang. Kata kita mah yang demen goyang. Lah pantes nyeduh kopi segelas juga nyampe di depan kita mau tinggal gedohnya doang. Sebab pada keplok. Bukannya goyang, kakinya pincang. Tuh. Kalau demen memang susah. Ada yang ngajarin jangan demen ke situ, itu teh perempuan potongan apaan, potongan kulkas 2 pintu. Pakaiannya ge nggak ada yang ngurup. Kata kita mah yang demen langsing. Langsing apaan kalau diboncengin motor kempes mulu? Tuh. Cinta. Cinta membuat kita buta. Kalau cinta jangan dirasa-rasa. Udah, dah, op. Anak bapak mah begitu man kalau udah kumpul teh. Ngomong serius sama bercanda, udah banyakan bercanda. Bener itu mah orang susah, gua kagak ngerasa susah, bener dah. Ya taruh kita mikirin banda, ya emang segini adanya. Hidup kita bawa enjoy aja coy. Kita bawa nyantai aja. Biasa-biasa saja, biar katanya dari Pemda belum dibayar ge. Iya. Nabuh sih ada yang habis nabuh utang banyak. Acara satu-satunya. Udah. Jadi yang disuka, yang dicinta sama si Udel teh orang mana? Kang Udel emang masih pacaran itu yang sama orang Pule? Lah si Minah, yang rambutnya keriting. Udah gitu orangnya hitam, rambutnya dibule-bulein. Iya. Udah rambutnya dibule-bulein, kalau make gencu orang-orang memerah, dia memakainya biru. Udah kayak perempuan kecemplung di comberan. Udah putus itu mereng minta pulsa mulu ah. Iya, boros. Sama perempuan yang boros emang gak gua terusin. Yang irit-irit aja. Orang mana Del? Gadis apa janda? Kau masih gadis atau memang sudah janda? Neng, gua nggak bagi bayaran lo besok lo. Lah emang belum dibayar. Is. Orang lain serius teh nyanyi mulu. Saya mah bagian Pak janda, yang penting mah sayang sama saya. Yang penting mah benar-benar cinta sama saya. Udah punya anak Kang Del? Sebraha anak nate? Ya anaknya mah nggak banyak, tibang 5. Mak! Lah apa reng lu kaget? Kang Udel bujangan, kawin sama janda. Jandanya anak 5, masa terus punya anak aja? Gue mah kagak demen sama anaknya. Gue mah demen ge sama mamanya. Udah temenanan dah orang mah emang kalau lagi demen begitu. Iya, susah bilangin deh bener. Jadi janda yang anak suka, iya bapak. Orang mana? Orang mana? Namanya bapak ge kenal pak. Juragan Kuntinali Brata, orang tuanya Pandu Dewanata. Aduh ayah anak kawala anak bapak jang. Bukan berarti orang tua mau ngelarang anak suka, mau ngelarang anak cinta. Tapi Juragan Kuntinali Brata bukan lawan kita, nggak sederajat sama kita, bukan bandingan kita. Dawala Amuy, amuy, amuy. Sama siapa Kang Udel? Sama Juragan Kuntinali Brata. Poduh. Kenapa lu kesamber geledek, Pon? Iya. Ulah kedinya, tentu pantes. Boleh kita punya kesuka, boleh punya kecinta, cuman kita pikir-pikir dulu Kang Udel. Juragan Kuntinali Brata bekas bininya raja, juragan kita, dunungan kita. Sekarang Kang Udel apaan emang? Bila dibandingkan bumi sama langit, Kang Udel, bumi, Juragan Kunti Nalibrata melangit ke langit yang ketujuh. Kudu mawas atuh, kudu mawas diri. Boleh kita cinta yang seimbang dong. Astagfirullahaladzim. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mampus kali segareng. Lah udah kayak golongan yang ono ngomong pakai takbir. Takbir Allahu Akbar, orang dipukulin. Coba. Ah. Saya mah begini, Pak. Bapak setuju atau alhamdulillah syukur. Bapak enggak setuju, yang penting mah saya anak jangan disumpahin sama orang tua. Iya, ya soal diterima apa enggak menanti lamaran saya sama Juragan Kunti Nalibrata, bagaimana jodoh? Pan bapak sering ngomong jodoh, umur, milik, rejeki, aturan yang mahaku. Maksud, siapa yang nyebut kue? Nomor 33 dia. Ini acara live streaming. Lagi ini bukan acara di kampung, Pak, sekalian nanyain kue. Ini acara nining. Ini acara dari bos kita, bos Pepadi Pusat, Bapak Haji Kondang. Alhamdulillah kita masih dikasih kesempatan ya, Man. Dia mah bener tadi kata Pak Agus nggak pandang bulu, mau wayang golek, ke mau wayang Jawa, ke mau wayang Betawi, dirangkul. Dah kita doain Pak Haji Kondang biar sehat terus, biar lancar terus, biar gampang milik rezekinya. Juga nyengatur kita Pak Agus, bos itu teh. Tukang son, keru-keru, tukang keker, keru-keru. Bapak Haji Misan juga dari Bojong Menteng hadir, keru-keru. Biar pada sehat, biar gampang milik rezekinya. Cuman besok jangan minta bensin buat mobil. Iya. Boro-boro ngebensin ini begini kan. Si anak. Jadi maksud si Udel, Bapak setuju atau syukur, Bapak enggak setuju, tetap saya bakal datang ke istana Indraprasta. Saya bakal lamar itu gadis pujaan saya, Nyai Kunti Nalibrata. Jangan. Kalau Udel sampai kejadian datang ke istana negara Amarta, Udel ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, sama aja Udel teh masuk ke sarang macan. Iya emang Juragan Kunti Nalibrata nggak bakal marah, tapi anak-anak Juragan Kunti Nalibrata pasti bakal tersinggung. Bukan orang tua nyumpain anak, anak bakal dicincang diwalang-walang sampainya di istana negara Amarta gitu seterah Pak. Terserah. Terserah. Yang penting mas saya datang di hadapan Kunti Nalibrata, Nyai Kunti Nalibrata, ini AA sayang, tungguin AA, Nyai. Iya, elah. Tadi mah. Aduh lah. Ayo naon Bapak, ngapa nggak dijaga-jagain? Begini Pak, yang namanya orang cinta mah ini lagi Juragan Kunti Nalibrata janda. Kang Udel masih bujangan, nggak ada penghalang. Kadang-kadang yang punya bini 2, 3 ge masih ngelamar perempuan lain, masih nyari yang lain. Lah, biarin aja, yang penting mah dia mampu. Kali sekarang Kang Udel nggak ada kerjaan mah, siapa tahu begitu punya bini kerjanya rajin. Pan ada yang punya bini 1, kadang-kadang makan ge nggak ketemu, pakai nggak ketemu, begitu bini 2 aja kuat beli mobil, kuat beli sawah. Rezeki mah masing-masing ge Allah yang ngatur. Makanya kalau kita punya bini 1 belangsak, coba-coba punya bini 2. Sekaganya kaya ge sama yang pertama kita digebukin gak berhenti-berhenti. Si anak. Kalau Halu tibang digebugin. Punya bini satu ge, kalau inget si Saman mah pekuru. Oh, iya. Orang asal dia ngomong dipelototin. Asal dia ngomong dipelototin. Asal dipelototin dia ngomong. Saya permisi, Pak, kalau emang Bapak nggak setuju, saya bakal ngiring Kang Udel, bukan apa kalau bukan saya kesian, siapa lagi? Kang Cepot jangan ikut, biarin saya sendiri bersama Kang Udel. Terserah dibilangin ya udah. Anak Cepot jaga ini keamanan Tegal Karangtumaritis. Bapak nggak peduli apa aja yang terjadi pada si Dawala. Aya-aya wae, kade maneh di mana-mana Dawala. Mimiton mirayang Orang punya demenan teh orang tua bukannya modalin malah ngelarang ya mannya. Kang Udel, Kang Udel, saudara gua ada yang nyusul. Watir mulun. Reng, Kang Udel, tunggu. Ngapain sih Reng, lu mau ngikut-ngikut, emang gue gak punya ongkos. Tunggu. Sini nih gue tungguin di depan nih. Ya, mudah-mudahan we lu jadi pembela gua Reng. Sebab di lebah ini sebelum ketemu sama juragan Kunti Nalibrata, siapa aja yang menjadi penghalang, siapa aja yang jadi pengganggu, gua tabrak terus. Sabar dulu, sabar. Gewisio jadi panglipur, galakal bunuh keur bingung geuningan mah. Galakal bunuh keur bingung. Goyong gandrung kapirang ruh, sing jadi mah hari yang ada di Caca Malica. Goyong gandrung kepirang ruh, sing jadi mah hari yang ada di. Melepas selidang dosa Darwin bagus jangan jantan sauyung. Ada oke ayah. Jang batu rasa bilulungan Darwin bagus Jang batu rasa bilulungan. Hiburan. Otoy Pekayon Jaya. Oh, pedalang pudin ada. Melepat mah, melepas silidang dosa. Caca Malica. Arjuna. Padalang pudi jangkan jang seuyutan. Mulai ngerogoh. Minggu anu kaliwatan. Masuk Padalang Pudin masuk. Abdi ngimpi sarung sarung apa daruin oge dak ditu di pikiran apa nadarwin adarwin deui asa tepuku rarasa. Pak Darwin ada. Sarung abdi ngimpi hilang Darwin Bandar Ayam Bantar Gebang tos dua pulang anu kaalaman. Mang Darmin oge jika anu kenyataan urang Pekayon Jaya dabuktosna urang Bantar Gebang bager anjeunna teu moal. Nyata lain ukur bincang urang Jati Asih panutan aya anu ngagoda urang Bojong Menteng nyata lain ukur omong. Yang lagi subscribe di YouTube. Kenyataan ngimpi sarung abdi hilang. YouTube Andika, YouTube Kebang Eceng. Ayana ngalaman sabun panutan kena gogogoda abdi mandi jadi randa gadi Bogor gadi Bogor kabukuh mah araya kabi gadi kumaha gadi kumaha kasadaya urang Bantar Gebang Balaga pada Bogor kanu itu nya ku bela kanu eta kanu ieu urang Pasir Angin Balager nya ku sabarang kanu eta nya ku bela urang Jati Asih urang Pekayon Jaya asih asih kumisna duh riweuh aduh aduh riweuh riweuh di jiana sarang begang lain. Kurang dahar loba nu bogo jadi riuh. Tungtung abdi rayungan anu salah panona sorangan tutung nama abdi tadi norangan kaditu bogo kadieu bogo kabogo araya kabeh kaditu kumaha kadieu kumaha nu dipayuna sadayana kasadaya sami-sami bogohna. Datanera yeng pangkona Selendra salin sumawa Selendra salin pawarsa ya salin pawarsa. Ya syukur atul reng, lu masih simpati, masih kesian sama gua. Yang namanya kita saudara langka, jangan lagi sifatnya ke saudara, ke tetangga. Kalau kita kalau bisa mah biar pada akur, biar pada rempuk. Ya apalagi ini kita saudara. Terima kasih lu mau ngikut sama gua. Ya gua terima. Mudah-mudahan aja ntar kalau gue jadi sama Kunti Nalibrata, bagian lu gue kasih ngintip sekali. Namanya saudara mah kalau PA begitu tuh. Lah kalau ngintip mah sama aja diseksa. Capean ngintip karena namanya begawe. Orang kagak bisa bangun. Begini Kang Udel. Makanya saya ngejar Kang Udel. Terus serang aja. Ini Kang Udel teh suka sama yang nggak seimbang. Demen sama yang kira-kira nggak akur. Lebih bisa lu bilang suka sama yang nggak seimbang. Pan tadi dibilangin. Kayak bumi sama langit. Cuman gitu-gitu juga kali jodoh ada di tangan Kang Udel. Ya kalau kata gue mah jodoh ini Reng. Iya, gue nanggung banget. Udah berapa kali gue ngimpi. Asal ngimpi sama Kunti Nalibrata. Asal ngimpi sama Kunti Nalibrata, busut. Ngimpi segitu enaknya, apalagi beneran, Reng. Asal gue cium dalam impian, loh wangi banget. Wanginya ki wangi jeruk nipis. Wah. Sedep bener rasa limo-limo dikit. Ama minyak kasturi. Tuh, nggak kayak bininya Acep katanya asal dicium bau cecurut. Iya. Ya jangan suka ngejelekin orang lain. Kalau dia senang, kalau kagak. Sekarang begini, Kang Udel. Kayak orang dagang mah. Sebelum Kang Udel dagang, kudu saya tanya dulu kira-kira modalnya apaan. Orang ngedeketin perempuan teh kudu ada modalnya. Pertama modal cinta. Biar kita nggak punya apa-apa, kalau emang perempuan cinta pasti jadi. Yang kedua kudu punya modal banda. Banda apa coba Kang Udel mau ngedeketin janda, ini lagi bekas raja. Coba. Duit teman Kang Udel memang jarang aja punya duit. Boro-boro punya duit, teman ini ge utang sama Iben udah gope. Sama Temar udah 1,5 juta. Sama anak udah gope. Sama pulung gocap. Mana yang mau ngedeketin perempuan? Kalau duit memang gua nggak punya, Reng. Tapi sedikit banyak yang namanya anak Semar, pan lu tahu Semar mah ilmunya banyak, pengebisanya banyak. Lah emang Kang Udel punya ilmu dari bapak lah. Makanya kita kalau sama orang tua menanya, biar pinter kayak apa, tetap pengalaman mah orang tua yang banyakan. Orang lain mah dari mana-mana nanya ke bapak supaya dagangnya laris, supaya festival menang, supaya pendidikannya lulus. Ini mah orang tua tiba ngehina aja ngehina. Habis bagaimana saya nggak hina, orang tua miskin. Apa yang dibuat andel-andelan, Reng. Kalau soal miskin mah bagaimana milik rejeki. Milik yang namanya rejeki. Jangan lagi sifatnya kita nggak punya banda yang banyak. Kalipun kita punya banda yang banyak, kalau emang milik kita kecil mah kudu kecil. Lu ilok lah. Satu contoh milik mah kalau emang yang kecil no, satu contoh mbok no. Kredit motor dari sebulan, 2 bulan, dari 2 bulan, 3 bulan, emang 3 tahun bentaran. Begitu impas aja itu motor ketipu orang. Ya coba dah. Leblon milik mah bangga. 3 kali lebaran itu. Dendaannya aja itu, dendaannya. Makanya sampai sekarang motornya hilang. Itu dendaan BPKB-nya aja sampai 8 juta. Kalau motor dijual paling ge 6,5. Makanya BPKB-nya nggak diambil. Lah rejeki mah Allahnya ngatur. Pan kadang-kadang orang tua punya anak perempuan ada 3, punya anak perempuan cakep-cakep anaknya. Rumahnya kecil karena emang orang miskin. Berdoa dan Neng biar dapat jodoh, ntar lu dapat jodoh memurun dibawa sama laki lu. Sama orang tua mebelangsak, sama laki lu mah senang karena emang miliknya kecil. Ngajak kawin bukannya orang kaya, orang ngontrak. Itu ge 3 juta udah mekeriaan ongkoh, sama uang pekah ongkoh. Itu namanya sebut buntal kadut. Segala serahan ongkoh. Udah gitu nanggap tarling. Masih mertuanya yang ngebayar, coba 3 juta. Begitu aja kawin sebulan 2 bulan masih ngontrak, kesonoin merasa belangsak, nyampur. Karena memang rumahnya kecil, nyampur karena nambah mantu. Udah mertua ada di belakang, ngemperin. Nyampur sama WC ongko, nyampur sama dapur ongko, penmasaknya dia mau orang gak make gas, giliran dapat bantuan gas dari pemerintah, dijual. Nggak punya duit masak masih make kayu. Sel bangun tidur aja, hidung pada hitam, udah pada cemong. Tuh, Milik mah kalau segayung pucung, yang namanya gayung pucung, jangan lagi nyendok air di gelas, apa nyendok air di laut, dapatnya segayung pucung. Laut airnya banyak lah tetap aja. Nah, kita kudu percaya sama rezeki Allah yang ngatur. Siapa tahu jodoh emang bener-bener jadi gua sama Kunti Nalibrata, gua punya asian bagus reng. Yang asal gua nyengir perempuan udah klepek-klepek-klepek. Orang kena corona tuh. Si Gareng sih. Bukan kena corona, kena pengaruh. Punya asian goreng, punya pemelet satu. Yang asal udah keingetan gua juga udah tidur nggak pules. Makan udah nggak enak, duduk udah nggak enak, pengennya ketemu gua aja orang bisul ya. Emang saudara menghina banget. Coba kita pengen tahu asiannya dulu dah. Nih dengerin Reng nih. Ya coba. Bismillahirrohmanirrohim. Cur cahaya, cahaya mancur, cahaya burmas putih araning langit, cahaya burmas inten araning lemah, setungkrep ning langit, setengkarak ning lemah, ye isun kegempur atine Kunti Nalibrata kuraga aa udel. Mangkaolas mangkasi malik asih Kunti Nalibrata keraga aa udel, gua timpah pakai ludah dari sini dah. Coh, coh, coh. Udah mulai nggak pulas tidur dah. Udah gelisah. Gelisah dia nyamuk mulu. Terus ada lagi gue ingetin dulu nih. Orang udah kelamaan. Ular welang, ular weling. Ular kadut, ular kobra, ular koros. ASEAN lah ular. Bangsa golongan ular. Lah itu mah bukannya manjur mati. Udah segitu aja dulu dah. Saman punya man? Lah punya saya dari zaman Bapak Nemit. Nah, tuh kalau kita banyak temen mah ada aja yang ngebantuin. Nah, iya Del, orang kagak. Iya, orang sini juga biar tahu orang Pasir Angin ya man. Iya benar. Ya belum pernah nonton wayang kita, biasanya mamang kita Ki Dalang Naman Sanjaya. Iya, itu sama. Siapa tahu abis nonton sini terus besoknya kalau ada hiburan manggil topeng. Udah, manggil wayang Dalang Lana. Ada gua manggil film. Lah terus anggap wayangnya kapan? Iya. Coba man. Iya nanti saya bantuin nih. Iya. Pakai bismillah Bang Udel. Lah pakai bismillah mah penting man. Iya namanya ilmu mah. Umpak dasar. Dengerin ya. Iya. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Cecek putih mencari madu. Cecek melengket bener tuh. Ah, Pokoknya asal udah nemplok mual terlepas. iya. Cecek putih minta madu. Oh, mencari madu. Mencari madu. Ulang dah, ulang dah. Ulang dah, ulang. Ulang. Dah, lu mau baru dikasih ilmu aja segitu udah gugup. Gue banyak pikiran man sebab Iya. duit menggepunya utang banyak. Ya, makanya orang mah jangan banyak utang ah. Iya. Dengerin lagi nih ya. Iya. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Cecek putih mencari madu. Cecek putih mencari madu. Kebo bule sungai Dango. Kebo bule. Lagi kebo-kebo man. Wah, elah. Terusin. Kebo bule sungai Dango. Kebo bule sungai Dango. Duk duk bruy, duk duk bruy, duk duk bruy 3 kali deh. 3 kali. Duk duk bruy, duk duk bruy, duk duk bruy. Itu Iya. Pemelet apa asian masuknya? Itu Man? doa peranti nape. Ah. Lemonur ntar demenan gue jadi empuk man. Iya, boyo. Yah, kemesaman. Ilmunya kayak gitu. Iya. Udah Reng? Ya, udah dah. Ya, mudah-mudahan deh bisa tertarik sama Kang Udel. Dijabah menyang Maha Kuasa. Lir Wendra. Belum berangkatnya Dawala Nalagareng ke istana negara Amarta. Sampainya para buta denawa yang menjaga perjalanan Dawala maupun Nalagareng. Kepung! Tangkap! Lah ngapa, Reng? Setan itu kayaknya, setan itu. Jangan dengan nyamun lewat ngilik ni jangan ngilik lewat nganan ni jangan nganan. Lemangnya dia melewat ini nanggap kita makan malang-malang. Set. Makan Ada yang bandeng. bindeng. Bukan makan bandeng. Makan bareng-bareng. Ayo deh, kita tangkap deh Dawala deh. Kita balik aja nyokang deh lah. Belum hasil ini urusan rek. Lu di belakang dah, biarin gue di depan. Kalau berjuang mah jangan takut sama ombak, Reng. Yes. Ladies and gentlemen, come here. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Temennya si Kemon murut. Wono kuring bade Manusia mah biar jelek ke daging enak. Udah aja kita tangkap, kita potong-potong. Lagunya kebanyakan ini si Gede. Munafik ai. Kumaha ngubaranana apa namimin kumaha ngubaranana ladi ladi benci. Nyelamatkan sedaya, nyelamatkan sedaya. Pak Irawan Jatimurni ada. Titip salam kehiliwir angin putih. Mun isuk anjeun rek balik apa namimin asih. Kuriawan mesat gober monte kadang. Oh. Sebab beja ya kera orang mesti kasari panutan Pak RW emak ada jang. Dede angin sing bisa nerangkeun sebab kecil. Jaya patut kangku. Paupas goler musik aja. Ngalami HP anep jeung ulah rek midang-adang. Paupas goler musik Jaya najan diliput kabingung Padalang Sentanu Wijaya ada. Angin jong gerang bejakeun. Ayeuna kori Buta pating jeligra iblis pating puringis setan pating puringa ya pating puringa. Asal muasal dari mana juga maksud dan tujuan mau ke. Lu mau balik mulu kalau kemana-mana, Reng. Kapan kita teh balik kalau belum hasil, ntar yang di rumah mah taunya pengen jajan. Segala pengen nyarap. Lu balik mah, Reng, kalau udah hasil baru balik. Ini mah bukan apa-apa bisa jadi cilaka. Bukannya dapat jodoh Kang Udel, akhirnya dapat kematian. Mati mah bagaimana Allah? Allahnya ngatur. Lu mah diam aja, Reng, diam, diam. Kalau nggak lu nongkrong sono no, di bawah salon no. Kalau ntar salon teguling kon lu ketipa salon. Umpama emang tujuannya benar-benar mau masuk ke hutan kita, udah aja kita tangkap. Biasanya yang namanya manusia asal masuk ke hutan ge, ada yang dituju, ada yang diarah. Tahu-tahu hutan kita terang aja. Asal masuk ke hutan kita, kita tahu hutan kita dipunyain. Kalau dipunyain digarap pemending, asal dipunyain dijual. Lewat kiri, kita jaga kiri. Lewat kanan, kita jaga kanan. Langi nyangan melnyaya ama manunya ngangang. Apa nih? Nyangan melnyaya ama manunya. Manunya menungang moong. Molo-molo nyimannya nimang temen orang lain. Yang namanya manunya memini yang ini moongin. Jangan percaya ama manunya ngangang. Jangan percaya. Lu pakai ada iramanya ngomong. Mial kayak gini ngeminya nyanyi. Lu ngomong aja nggak danta pakai segalanya. Ngomong memindang nami ngalu nyanyi memangus mial kaya gini artis akademi. Artis akademi, akademi dangdut. Coba nyanyi apa? Ngoyang nomlet. Set goyang dombret reng. Mel nyanyi goyang dombret bisa. Coba. Ngoyang nomlet, goyang nomlet. Aduh enak, aduh enak. Ketinggalan goblok. Ngoyang nomlet, goyang nomlet. Aduh enak, aduh enak. Enaknya. Iya bener. Coba rapnya. Mang nyaman. Maling. Ya, lah bukan begitu bang rapnya. Wah jangan diterusin nih medah. Ya nyunga amang, nyunga nyengali. Suka sekali katanya. Suka sekali. Analangin dangdut. Buset pakai banyak lagunya. Iya dia mah sering. Coba lagu apa? Halus ngune lima ngebuninganmu dan anggalinduan yang aku miliki. Enak juga bener man. Malam Minggu udah op. Malam Senin. Malam jelajah. Motornya ada yang ketipu. Itu mah lagu Simbo itu. Hah? Ngapa hah? Yang jelas perjalanan diri sampean bakal dijaga pada diri aku. Coba-coba dah lu jaga perjalanan gua dah. Jangan salahin gua kalau akhirnya kaki lu gua patah-patahin. Jangan sombong lah Kang Udin lah. Orang memang kalau lagi demen perempuan mau berani aja reng. Lah, biar katanya hujan kita narik-narik perempuan mau uset deh. Udah nggak kerasa dingin. Udah sergep bener. Bawaannya emang berani. Berani malu. Berani utang. Berani semua mua. Apaan? Ya kalau lo emang jadi pengganggu jangan salahin gua kalau akhirnya gua kasar sama di situ. Si bangsat. Udah kaki tertangkap ini si bangsat. Jalan bener. Udah ini mampu nih. Hati-hati. Menen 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 menen. Aja deh. Aja Melayu. Hop, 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 hop. Awas. Ayah, nyoman. Mundur, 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 nanti kakang yang coba-coba. Hajar. Walah. Walah. Waduh. Wah, tobat. Mundur, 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 mundur. Mana Kang Udel? Pagi udah jauh bener noh. Jadi ini mah Kang Udel bahannya Kang Udel. Kita terusin ngelamar Juragan Kunti Nalibrata lah, jangan setengah-setengah, Reng. Kalau kita punya keinginan, kalau setengah-setengah aturan terlaksana jadi nggak terlaksana. Lanjut terus, orang-orang mau punya bini ngakalin perempuan. Kapan gua mau bujangan? Bagian ntar perjanjian gua, kalau gua jadi sekali mau gua kasih ngintip dah. Biarin gua kejebolong pagernya. Keje gede ya bolongnya ya. Saya pengen tahu Kang Udel nih buatannya nih rosa apa kagak lah. Ayo langsung Nyai Kunti Nalibrata ini, Nyai datang di hadapan si Nyai. Ayo Kang Udel. Berangkatnya Dawala maupun Nalagareng langsung menuju istana negara Amarta. Kebetulan di istana negara Amarta udah datang Aswatama yang juga sama membawa lamaran buat Wiku Darona, dia punya orang tua. Akhirnya lamaran antara Dawala maupun Aswatama bantrok di istana Indraprasta. Ya inilah istana negara Amarta, sampainya dua lamaran antara Aswatama Juga Sidawala dari Tegal Karang Tumaritis. Rai Mas adik Kakang Bratasenai. Ana apa Kakang? Yang kita tunggu udah datang ini teh lamaran dari Rama Wikudarona Kakang Aswatama. Waduh, bener bawa pasukan, bawa rombongan. Masuk Kakang Aswatama, masuk. Masuk dulu Kakang Aswatama. Mana abang-abang deui di dunya urang gogoda. Pamandian maribaya nu aya di kota Bandung. Keadilan nu merdeka. Kurang wajib dijunjung. Gawis yang jadi panglipur karena kalbu nu keur bingung. Sabar Neng, sabar. Goyong gandrung ke pirang. Yang jadi hari dang. Masuk Kakang Aswatama, masuk, masuk. Mun lepat mah, mun lepat si lidah dosa. Sangkan janten sauyungan, sangkan janten sauyungan. Berang putih kepilih kumalaya pipikiran. Semua kan wangga gak eling kedayak cici. Hati muntah, hati muntah ganu agung. Dang teingat nasib diri, nasib beda jeung nu lian. Kemana nitipkan diri, kesan hirup nu berbudi. Kemana urang nananya, sangkan ulah sumore. Jadi dia nah hate geus kapau. Nu teu pirang salira nenggorkeun imun ki dalam pasar anu bagus. Ada ki dalang pasya ngadak-ngadak arapi anu mana lagi ngerokok. Katup kembang eceng ada. Nya ayeuna kita langsung tanu anu panah asmara. Sorot sojang sinara cinta tembus rasa. Aromli gurilapna mamah rompit sebuah abdi anu nyaah Imut salira Abah Endi najak tepung lajengna harita ukur salangku Abah Endi deui anu mana tapi dangdung gandrung liwung ngalang layung. Oh, aduh. Rasa nu kagembang Abah Endi deui anu bagus hayang ari hayang Abah Endi deui anu mana Abah Endi deui mustika kembang kamala. Horeng ingat rasana penyakit cinta Caca mali. Aya pacar gete hese dieu barengan. Lamun cinta tekian kena rasa rasa endah kotaya bandingan. Kedung Dur kali samun pakulingan ya seping tintrim papatetan samya murag balimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati Dharma Kusuma pada saat ini masih lebih gedean hati Dharma Kusuma. Ini karena kedatangan tamu agung dari negara Astina, Kakang Aswatama. Terima kasih atas kedatangan Kakang Aswatama di Istana Indraprasta. Jangan lagi sifatnya Gusti Prabu Dharma Kusuma. Aswatama juga rasa bangga, rasa senang sebab datang ke Istana Indraprasta diterima pada Raja Agung Negara Amarta. Ya sama-sama Kakang Aswatama. Ya tentu Kakang Aswatama jauh dari Astina sampai Nyi Istana Indraprasta. Ada yang dituju, ada yang dimaksud Kakang. Bilangin ya udah Kakang, bilangin. Jangan pakai segala lama-lama. Jangan rasa ragu-ragu. Datangnya Kakang Aswatama tong boro sifatnya Raja Agung Negara Amarta, Bratasena juga rasanya senang. Rasanya bangga, Rey. Jadi begini. Rama Wikudarona melalui perwakilan putranya yaitu saya Aswatama datang ke Istana Indraprasta tujuannya mau ngelamar Ibu Kunti Nalibrata. Maksudnya ngelamar buat bini. Sebagai tanda keseriusan dari Rama Wikudarona, Mas inten jumwanten bawaan berlian ada di luar nggak dimasukin. Lagi kata Rama Wiku, umpama Ibu Kunti Nalibrata ada permintaan, ada keinginan, bilang. Apa yang dimau? Apa yang dikepengen? Lagi katanya nih salam dari Wikudarona, pestanya juga 7 hari 7 malam. Biar dalam keadaan COVID begini tapi nanti pakai protokol. Ya protokol COVID, jaga kesehatan pertama, jaga jarak. Cuci tangan pakai sabun. Yang kedua, kalau keluar pakai masker. Ini mah jangan takut bikin kekacauan pesta 7 hari 7 malam, tamunya ge dibatasin. Yang diundang paling ada 7. Nggak usah banyak-banyak. Oh jadi tujuan Kakang Aswatama teh mau ngelamar Ibu Kunti Nalibrata. Ya bagaimana adik Kakang Arjuna setuju kira-kira pada Rama Wikudarona? Ya buat Arjuna si siapa lagi yang pantas buat Ibu Kunti Nalibrata selain dari Rama Wikudarona? Kakang Mas Rama Wikudarona mah udah ketahuan dari kecil sehingga gedenya kita Rama Wiku yang bimbing dari bodoh sehingga pinternya dari rakyat sehingga jadi pimpinan negara. Rama Wiku yang menjadi pembimbing diri kita. Bagaimana Kakang Bratasena? Cocok. Setuju. Setuju. Maksud Kakang Rai Bratasena setuju Rama Wiku jadi buat apa kita. Jadi dia karakter kita teh udah tahu. Cocok. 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 Jadi masing-masing saudara saya Bratasena maupun Arjuna udah setuju. Ya buat Dharma Kusuma si selain dari setuju nggak ada lagi. Lir, Wendra. Sedang mengadakan musyawarah sampai nyedawala yang juga tujuannya mau ngelamar Kunti Nalibrata. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini hari masih ada tamu. Siapa di luar? Serampang serimping. Jambu mateng. Siapa di samping? Tamu baru mateng. Tamu baru datang goblok. Ikan kakap, ikan moa. Kancil kesasar di pinggir kali. Gak salah itu. Itu mah buat kaulan. Set iya bener, Reng. Masuk dawala. Reng, kita disuruh masuk ini. Duku, duku. Tilu, tilu. Duduk atau dulu. Lah ini si tamu jadi kayak apa ya? Masuk dawala. Masuk, Reng. Ogah. Saya menunggu di luar aja ini sendal saya hilang. Sendal 3.000 belum nimpas. Tibang sendal lain sebelah lu mereng. Wah, lain sebelah gitu daripada nginjek paku. Mendingan pakai sendal. Masuk dawala, jangan rasa ragu. Ya juragan, terima kasih. Datan neratang ademang. Maafin saya juragan, duduk dawala. Juragan gede, duduk deh, duduk. Juragan dipati, duduk dawala. Datan neratang ademang. Salendra salin sumawa. Ada tamu geningan. Juragan Aswatama. Duduk del, duduk, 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 duduk. Set, petinggi-petinggi negara mulu ini man. Ya bener enak orang jadi raja. Kalau inget Juragan Dharma Kusuma itu duduk kursinya juga lapisannya emas. Atasnya berlian. Kalau katanya naronya sembarangan udah ada yang nyopet. Iya. Makanya kudu sekolah yang pinter teh dilebay ini man nih. Kalau orang yang sekolahnya pinter, pendidikannya tinggi, ya sekagak-kagaknya. Coba jadi raja, duduknya empuk, mana ada yang ngipasin. Itu buah-buahan ninggal nyomot. Segala anggur, anggur merah, anggur hijau, segala jeruk. Set. Elok raja lonca. Ah, orang gua terusin ah. Iya. Jadi ada apa Dawala teh datang ke istana Indraprasta Dawala. Nggak biasa-biasanya diri sampean datang tanpa diundang. Nah kebetulan kita mau ada pesta, dia mau tentunya udah tahu duluan, biasa dia menjadi pengejek. Emang lagi dibutuhin khusus jadi tukang masak air. Masak air biar mateng. Ya gitunya mah kita mah kerja mah apa kek. Tukang masak air kayak apa kek. Yang penting mah halal ya man. Rezeki yang halal mah jangan lagi gede, kecil juga kita makannya enak. Kita makannya berkah. Lah buat apa rezeki boleh korupsi, boleh minterin orang, ntar akhirnya nggak berkah buat diri kita, kesonoinnya makan ke badan kita dah. Duit banyak kalau tibang ke rumah sakit mulu udah buat apaan ya man? Awang. Hidup kita nyari yang ikhlas-ikhlas aja, nyari yang redo-redo, yang halal-halal. Ya emang ge kata tukang goong, ah ngapain halal, yang haram ge susah. Apalagi yang jangan suka ke situ. Iya. Sekarang dia udah mulai rajin tukang goong. Ibadahnya rajin, sholat maghrib, orang-orang maghrib sekarang mah karena emang dekat masjid dia pergi. Sholat isya segitu hujan banyaknya, waktunya isya dia pergi. Rajin. Subuh segitu dinginnya, waktunya orang-orang subuh dia pergi. Lah iya. Sholat subuh namanya. Johor, orang-orang Johor dia pergi. Orang-orang asar dia pergi. Lah cuman bawa helm. Tahu itu motor mah nggak punya. Bawa helm, bari kayu udah dipegang sama dia, bari brem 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 brem. Titit titit. Iya. Sekarang mah dia punya koasi dua atuh. Narik odong-odong. Alhamdulillah kata dia narik odong-odong tibang sari 400.000 menemu. Cuman lemari mertuanya dijual. Si Dawala teh. Jadi datangnya Dawala ke istana Indraprasta tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Jangan malu-malu Del. Itu bantuan segala biskuit denci sudah nyampe. Bantuan Covid. Dapat juragan. Alhamdulillah beras sekarung. Segala dencis. Cuman dencis mereknya apa tahu itu. Ya, biasanya menyeng enak Maya. Ini mah kuya. Ya gitunya mah tibang bantuan atuh. Mau kuya ke mau ula ke. Beli enggak. Lah itu kayak udah pada tembem apa pipi lu makanin dencis dulu. Cuman begini Lung, gara-gara Covid begini kita dapat bantuan dari pemerintah, kita jadi kenal. Merek biskuit yang biasanya enggak ada, sekarang mah ada. Merek mie yang kita tahu tibang Sarimi, Indomie, sekarang mah ada si Kumi. Ada si Ami. Merek. Ini orang dicari murun yang murah. Buset ilok bantuan garam doang lu. Alhamdulillah dapat bantuan. Jadi maksud diri sampean tengara dapat bantuan. Bukan juragan, bukan. Bukan. Lah itu tadi nyebut-nyebut bantuan. Begini juragan. Pertama atau saya minta maaf yang berjuta kali maaf. Minta ampun berjuta kali ampun. Emang ada apa Dawala? Tujuan saya jauh dari Tegal Karangtumariti sampainya di Istana Indraprasta, saya teh mau ngelamar. Ngelamar apa? Anapan tadi diterima diri sampean jadi pengejek, jadi tukang air. Bukan. Bukan ngelamar nyari kerjaan. Jadi diri sampean teh mau ngelamar apa Dawala? Maaf ini mah nih. Maaf. Saya mau ngelamar juragan Kunti Nalibrata buat calon pendamping saya juragan bagian saya menggak pada setuju ge saya ngontrak atuh. Yang bener Dawala. Sampean serius apa bercanda? Ini jangan dilawan bercanda, ini teh urusan serius lah. Emang saya orang PA apa? Serius, Juragan, cuman ngelamar saya nggak bawa apa-apa, bagian utang dah. Ntar kalau emang lamaran saya diterima sama Juragan Kunti Nalibrata, apa yang dipinta? Yang penting mah mau sama saya, dia minta bulan, bulan saya turunin. Dia minta matahari, matahari saya betot. Tuh. Yang penting mah lamaran saya diterima. Orang mah kalau gila perempuan begitu tuh. Ngomong juga kayak nggak kerasa, masa bulan diturunin. Segala matahari mau dibetot. Del. Sama aja diri sampean ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, sama aja penghinaan ini ke pemerintah negara Marta. Kalau bukan si Dawala mungkin di lebah ini juga dihabisin nyawa diri sampean pada Bratasena lah. Jadi orang ngelamar pakai segala nyawanya mau dihabisin. Ngelamar mah begini Juragan, diterima juga alhamdulillah, nggak diterima juga supaya ada keputusan. Lah kalau emang tujuan saya mau ngajakin berantem, ngapain saya datang secara baik-baik? Berantem mah jangan lagi sifatnya Juragan. Saya kayak gini juga berantem mah berani. Jangan mentang-mentang Juragan badannya gede, badan saya kecil, ntar saya jadi takut. Apaan? Diri sampean mau nantang pada diri aku? Sabar dulu, sabar. Biarin antepin. Antepin. Antepin pengen tahu. Mau nantang diri sampean? Sabar dulu, I. Jangan kita lihat si Dawala. Yang kita pandang Ki Lurah Semar Badranaya. Rai mundur atau mundur dulu kalau nggak sanggup ngadepin si Dawala. Untung ada Kakang Dharma Kusuma. Kalau nggak ada Kakang Dharma Kusuma udah putus palanya. Udah tak ini si Dawala. Lamanya gua lamar anak jadi marah-marah. Iya. Padahal mah begini Bratasena, kalau umpama saya jadi sama Kunti Nalibrata, apa di situ murun jadi anak saya? Saya mau menyebut papa kek, mau papih kek. Yang penting mah setuju. Apa diri sampean? Udah tuh apa jangan didengerin tadi dibilang pada kakak. Pakai sekolah papa, papa kentut. Dawala mah bener-bener nggak sadar diri sampean Dawala. Penghinaan diri sampean berani ngelamar ibu diri aku. Tinggalkan ini istana negara Amarta, nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak ditinggalkan istana negara Amarta. Jangan salahkan Arjuna kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Coba-coba kasar, nggak coba kenapa dulu, yi, dulu. Tahan nih, tahan. Lah anak tere jadi galak-galak banget. Doraka biar katanya sama bapak tere juga. Lah doraka mah mendingan sama bapak benar daripada bapak tere mah. Sialan. Siapa yang bapak tere? Udah. Kurang ajar bener si Dawala kakang. Apa yang ngos-ngosan udah tuh. Enggak nerima banget emaknya gue lamar. Gue sih ngelamarnya nggak bawa jeruk-jeruk acan. Iya dari sana mah kesel murun. Atau orang emaknya gue lamar bawa rokok atau sebungkus mah. Martabak setengah loyang. Jadi begini Dawala. Bukan berarti lamaran diri sampean gak diterima. Emang? Sebelum diri sampean datang ke istana Indraprasta, udah datang utusan dari Rama Wikudarona. Yaitu Kakang Aswatama, tujuannya sama, mau ngelamar Ibu Kunti Nalibrata. Nah sekarang kalau kejadian diterima lamaran Dawala maupun lamaran dari Rama Wikudarona, dan gak mungkin aku punya orang tua, punya laki apa dua. Ya sekarang mah begini, kalau emang diri sampean bisa musyawarahkan dulu pada Kakang Aswatama. Siapa yang mengalah berarti yang datang di hadapan diri aku itu yang lamaran yang diterima. Siap. Siap. Del, mari kita musyawarah dulu di luar istana negara Amarta. Del, ayo ikut aku di luar istana negara Amarta, kurang ajar diri sampean. Ayo. Kakang Aswatama, kalau bisa mah jangan terjadi keributan pakai cara musyawarah Kakang. Baik, soal Dawala menjadi tanggung jawab Aswatama. Permisi Kakang Prabu. Rai Arjuna, saya Kakang. Coba lihat tamu kita, takut terjadi keributan di luar istana. Hati-hati diri sampean Dawala. Hai, baca balan Kurawa, kumpul, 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 kumpul. Ada apa Kang? Ada yang ngeributin lamaran kita. Ada apa Kang? Ada yang ngeributin lamaran kita. Duduk dulu, duduk. Kita tangkap, jangan pakai segala musyawarah tibang si Dawala, apanya kita takutin. Del, bagusnya membatalin lamaran diri sampean. Jangan salahkan Aswatama kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Dulu. Saya disuruh batalin lamaran karena emang saya sukanya sama Juragan Kunti Nalibrata, tentunya saya nolak. Sekarang mah begini aja, daripada kita ribut mah situ aja yang Dorna suruh batalin lamaran ke Juragan Kunti Nalibrata. Dasaran Dorna mah kaya. Lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan nggak kekurang lelaki. Dorna mah siapa yang nggak suka sama Dorna? Karena duitnya banyak, bukan soal gantengnya. Deh. Umpama lamaran diri sampean dibatalin, kira-kira Udel butuh duit berapa duit? Atau Udel pengen muas berapa kilo? Yang penting mah jangan diterusin niat diri sampean. Busut. Tadi emang kali gue mata duitan. Cinta emang gak bisa dibayar pakai duit. Nggak bisa diganti pakai emas. Karena emang saya suka. Saya begini, umpama nggak jadi sama juragan Kunti Nalibrata, lah mendingan saya mati. Mendingan saya nggak kawin seumur hidup saya. Emang saya demennya ke situ. Jadi maksud diri sampean tetap mau jadi penghalang lah, bukan jadi penghalang. Kan tadi saya bilang, emang saya demennya ke situ. Udah aja kita mati. Coba itu. Si bangsat. Pakai segala ngara receh, pakai segala ngara ribu, mau mampu? Hah? Tiba orang satu diri sampean pakai mau ngarawa. Nyusung. Bangsa. Siapa yang mau ngeberain? Udah mati. Udah kita karoyok. Karoyok. Si bang kayak gitu pakai segala mengara ribu, pakai segala mengara receh, pakai segala mengarawa. Siapa yang berai? Mau ada yang berai? Mau ada yang belain. Lah gua mah taruh anu kagak mau diberakin. Bukan diberaki. Diberai. Masa temannya Acep juga ini. Bukan soal merugulnya kongko sama email GP berantem. Orang banyak kan gak ngerti. Iya. Oh, supaya ngerti. Si Acep mah dulu kita punya tukang rebab namanya Uwa Kicap. Uwa Kicap ketinggalan. Terus kan kita belakangan nih, belakangan. Kalau belakangan mah bawa kecap. Lah kita suruh bawa kecap. Bukan bawa kecap, bawa Uwa Kicap. Si bangsat. Jadi moal dibatalin niat diri sampean moal. Tanggapi kepung riung buaya mangap. Abisin nyawanya si Dawala, tahan kurang aja. Kakang Aswatama tenang, saya ngabisin si udah. Maju, maju. Ada aja lagi halangan pengganggu diri sampean Dawala. Biarin Reng, kalau lo takut mah lo jangan ngebelain gua dah. Kalau gua mati bilangin bapak di lebah ini gua ngebelain kesukaan, gua ngebelain cinta, gua mati gua siap. Longatin olok. Jangan lari, Kurawa. Bagaimana, I? Kere kan? Apaan? Kata kere. Padahal saya udah berusaha sekuat tenaga diri saya, kere juga. Mundur, jangan-jangan gara-gara makan somai tadi. Bumbunya tapi cocok. Bahkan somai sampai 8.000. Tahu nih besok kebayar. Munduri, nanti kakang yang mau tahu kemampuan si Dawala kurang ajar tibang yang begitu jadi penghalang. Buset, kuat bener dah. Namanya pimpinan Citra Yuda. Gitu. Nah, rupanya sakit ki ditahan terus. Cetom pokoknya berantem sama gue. Hah? Hebat itu. Lari terus, busut Aswata mau lari. Wah, nggak tahu di depan ada satpam. Tabrak terus. Lupa dia. Reng, Reng. Jadi ini mah gue bahannya sama Kunti Lali Brata, Reng. Waduh. Gagal ini meramaku. Rai Arjuna kudu Rai yang ngadepin si Dawala tewas, pasukan gak ada yang kuat lawan si Dawala. Gino. Sinati kesayang. Wah, tobat. Bagaimana Kakang Aswatama cilaka? Bukan cuma para Kurawa, Aswatama juga nggak kuat ngadepin si Dawala. Ya tiba ngadepin si Dawala kudu nggak ada keheran itu juga. Jangan-jangan si Udel tidak dibantuin sama dia punya orang tua. Jangan-jangan Semar ini yang nempel. Saking apa? Saking pengen punya mantu kaya. Ngara gampang numpang. Iya nggak salah kalau gitu omongan Kakang Aswatama. Karang makasih tahu Rama Wikudarona soal perkawinan mah taunya jadi. Itu si Dawala. Dawala menjadi tanggung jawab Arjuna, menjadi tanggung jawab pemerintahan negara Amarta. Benar nih. Iya itulah sekali lagi kasih tahu pada Rama Wikudarona. Siap-siap mah siap-siap aja. Baiklah, kalau gitu permisi. Dipegang omongan Arjuna pada Aswatama. Mau dikasih tahu Rama Wiku bakal jadi pada Ibu Kunti Nalibrata. Ya silakan, salam buat Rama Wiku Kakang Baiki. Warga geni padalangan. Dawala jangan macem-macem diri sampean. Wujudkan persatuan. Mula ukur rasa kandung maksud ketujuan. Mulai kasenian. Ini yang disebut kekuatan cinta. Makanya kita kalau belain cinta mah jangan setengah-setengah man. Jadi gubahannya murun sama Kunti Nalibrata busut. Sampean juga gua kejepit kayak yang lain. Belon lu gua mau belon tiba ngerasain ngimpi doang. Ngimpi gua pacaran sama perempuan cakep banget. Begitu pagi-pagi banjir. Banjir mah. Bukan kebocoran. Ngimpi berbuat sama perempuan sama pacar gua. Set, saking banjirnya gua timba apa ada betiknya. Le banjir benar. Dawala. Nah. Apa anakku? Anak apaan? Nah, ini pan ayah. Coba kemari dulu diri sampean, jangan ledek atuh Dawala. Aku masih mandang pada diri sampean. Ya apa yang dikepengen, apa yang dipinta kasih tahu. Yang penting jangan jadi diri sampean pada Ibu Kunti Nalibrata malu aku Dawala. Coba kemari dulu. Siap? Wis sing jadi palipo. Kenakal kuno keur bingung. Uyung gandrung kepirang rupa dirahman. Sing jadi hari ringdang. Dandan suara Pak Haji Rahmat Barokah Sawiyos katara ugi, sawiyos katara ugi. Kawis yang mang, kawis. Jadi panglipur. Lagi sabelah di Banjar. Ngandung maksud duluran. Kuisi jadi panglipur Haji Taufik anu bager karena kabunuh bingung Bapak Haji Kasum nukar bingung Haji Kasum Pepadi Kabupaten Bekasi Uyung Gandrung Bapak Haji Rahmat Baranang Haji Rahmat Pak Haji Kasum Jadi yang mahal Bapak Haji Taufik Pepadi Kabupaten Bekasi. Alhamdulillah dari Pepadi Kabupaten Bekasi. Kemana jalan Cibulu Pak Haji Medan Bekasi. Hiburan, hiburan. Buyung kandung kepirang rong sing jadi hari ring dadi sing jadi hari ring dadi. Pedalang Pudin masih ada. Pajarek di Bandung ke Pak Haji Rahmat Baranang si horeng ke kedung sate Pajarek silih jungjung ke horeng si horeng nyeri hati kembang werada wonoturi kurang jati asih wayang Bunteris paranjang beti geningan mah Allah urang tiko tiko Abang titis tulis diri tunggara bisurangan geningan. Oh ya. Abis surang. Bari naraki. Bapak Haji Topik kumaha ocayana. Mona pikir abdi geus ngait kumaha ocayana. Kumaha tolong. Bondo saha je. Mona penting keur sepi jampi. Kakeun bentang anu barengan. Oh. Jahanya bulan mangcorongnya nu kurang ngalayu Pak Haji Mita. Ya angan nu kurang ngalayu. Jamal Jamal. Jamu alas jemene kuning wae. Urang Bekasi bebalage. Jamu alas jemene kuning wis lawat ketemu maning. Wis lawas ketemu maning bae. Aduh ala iya. Jamu alas jamune kuning wis lawas Pak Haji Topik Bapak di Kabupaten Bekasi. Oi. Wis lawas kulek kedama Pak Haji Mina anu bagus. Jamu alas jamune kuning wis lawas. Ketemu maning wae. Aduh Allah iya. Es lilin cucu kelapa. Pak Irawan ada? Yes. Etna dibantu Etna dibantu mah dibantu dorong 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 dorong. Oh. Abdi isi usaha nih. Bingah Amarwata Suta. Bingah nasa giri-giri Salendra Salin Sumawa ya Salin Sumawa. Jadi sebenarnya bukan cuma Dawala yang dipandang pada Arjuna, yang dipandang teh orang tua sampean. Nah sekarang kita saling ngargain atuh Dawala. Aku menghargai keluarga Tegal Karang Tumaritis, sampean juga kudu menghargai para Pandawa lima. Ya kalau soal harga menghargai mah bukannya juragan, saya nemen yang ngargain juragan. Itu ku berani-beraninya diri sampean ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, lah orang demen. Mau diapain atuh? Tapi sama aja menghina pada Pandawa lima diri sampean. Menghina pemerintahan negara Amarta, sama aja diri sampean teh menjadi pemberontak ini di negara Amarta. Busut. Lah buat apa saya ngebrontak di negara Amarta? Juragan apa susahnya juragan juga bareng-bareng sama saya. Saya ngikut ngebangun ini negara Amarta, sekarang negara Amarta udah bagus. Ngapain coba saya rusak? Saya mah tibang rahayat juragan, yang namanya rahayat mah bagaimana pemerintah? Pemerintah yang jadi panutan saya, pemerintah yang menjadi pelindung diri saya. Lah ilok anehnya saya kudu jadi pemberontak. Pasukan juga nggak punya, modal juga nggak ada. Itu diri sampean berani ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, kata orang demen. Lah demen mah emang susah. Biar dilarang dah, dihalang-halangin besi dah. Jangan demen ke situ Del, sebab dia mah gelarnya ge sarjana. Lah biar sarjana ge kalau demen. Jangan demen ke situ Del, sebab dia mah bekas menteri, mau bekas kentut kek. Demen mah susah juragan. Tapi Ibu Kunti Nalibrata teh udah ada yang lamar. Dari pihak para Kurawa ini lagi lamaran Kurawa teh udah diterima. Siapa yang nerima coba gak? Para Pandawa lima Dawala. Kalau Pandawa lima nerima lamaran dari Wikudarona, kalau Kunti Nalibrata juragan is orang tua juragan kagak nerima, Dorna mau kawin sama anaknya. Bagian Dorna kawin sama anaknya, saya kawin mamanya. Bukan begitu kawan-kawan? Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Takbir. Takbir. Dawala megilanya di situ kan. Jadi macem-macem bener inilah, macem-macem apa, saya memang dari dulu begini. Dari lahir saya memang begini juragan. Sekarang membatalin aja niat diri sampean. Kalau Dorna dibatalin, saya batalin lagi. Dan nggak mungkin atuh. Lah saya kayak nggak mungkin. Sekarang mau begini dah. Sekarang mau begini nih. Saya kasih polusinya. Sulinasi. Apa ya? Saya kasih super sulatif. Saya kasih asimilasi. Ada juga solasi kali. Bukan. Solusi. Apa coba solusinya Dawala? Nih kalau nggak ngerti, solusi itu jalan keluarnya yang terbaik. Mana apa-apa kalau nggak dibilangin, takutnya kan yang pendidikan yang nggak tinggi mah kayak kita SMMA, DA, Nedi PA. Sekarang mah begini nih. Curagan Kunti Nalibrata suruh keluar dah. Terus suruh milih. Milih Dorna apa milih saya? Kalau kata Juragan Kunti Nalibrata, Dorna yang dipilih, lah saya balik. Lah buat apaan? Perempuannya kagak demen. Terus saya paksa apa yang namanya perempuan mah jangan lagi yang gak demen, yang sama-sama demen juga sama-sama cinta. Kalau lagi nggak mau mah nggak mau. Kuat payah kita nggak dilayanin. Umpama yang diterima Wikudarona, saya balik. Umpama yang diterima diri sampean, lah saya terusin. Udah diterima, tinggal mecah doang murun. Yang nggak mungkin dawala tuh masih nggak mungkin aja coba. Kita cara murusawaran Sumarawah, Sumakara, Mus, Sia, Wa, Rah, Musarawah. Dikata nggak bener ya tuh ide pengen kawin. Mual, saya mau mual balik. Sebelum ketemu sama Juragan Kunti Nalibrata. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap. Ge, tangkap. Enggak semudah itu saya ditangkap sama juragan. Sekecil-kecilnya semut, kalau kebangetan digigit, semut kecil nginjek semut. Sekecil-kecilnya semut kalau kebangetan diinjak ngegigit semut kecil. Ah, jadi ngabis-ngabisin waktu diri sampean. Jadi nggak bakal balik mual. Kalau gitu dipaksa mundur diri sampean. Coba-coba nggak coba kenapa diri sampean. Enteng tangan Juragan Dipati Arjuna. Baik maunya juragan berarti ini teh ribut. Biarin gue mau belum jadi dipukulin sama anak tere ge. Iya, pasrah gue yang penting mah emaknya. Iya. Tahan we udah. Tahan aja. Jangan lagi sifatnya juragan tibang mau make tangan kosong kalipun juragan mau make go. Moal dapat goreng nasi. Udah nggak ada yang masak. Nggak ada yang ngurusin. Ini saya main di YouTube goblok. Ada YouTube Pepadi Indonesia, ada YouTube Kembang Eceng, Ada YouTube Andika. Alhamdulillah. Lila. Biar di sini nggak ada yang nonton juga di mana-mana ini. Nyong lagi ngelanggut. Nyong lagi ngerumung. Nyong lagi buaris. Dapat anu nih, dapat postingan kita dari Arab. Nonton. Dari Mesir. Nonton. Dari Itali. Alhamdulillah nonton bola. Dari Dubai. Nonton juga dari Dubai. Cuman dari Dubai mah kadang-kadang nonton kita kesana ini ngegerbek. Iya. Dari Dubai ada man. Iya. Ayo juragan, mana juragan Kunti Nalibrata udah aja setujuin, ngapain kudu ribut. Gimana i? Dawala tetap maksa mundur, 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 mundur. Nyari mampus itu si bangsat. Nyari modar itu si Udel. Rai istirahat nanti kakang yang ngadepin si Dawala, mundur dulu. Juragan, bener diri sampean teh mau nerusin ini lamaran Del? Lah kagak diterusin mentanggung juragan. Udah terlanjur basah ini mah. Terlanjur basah, ya sudah mandi sekali. Op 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 op. Heye, heye. Orang gila ini si bangsa. Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Itulah diriku, ku katakan padamu, agar engkau tahu siapa aku. Oye, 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 oye. PA. Kata girang banget kita kalau mau ngadepin perempuan mendah. Iya. Siap-siap ya. Rasanya seger. Juragan Bratasena mah kalau kita lawan pakai tenaga mah nggak ada habis nih man. Iya. Mau dilawan pakai pengaruh, ah mudah-mudahan kita bisa seucap nyata secidumetu. Kita pengen Juragan Bratasena lemes. Kita pengen Juragan Bratasena tenaganya habis. Ya kalau emang jodoh kita sama Kunti Nalibrata ada, ya berarti Juragan Bratasena terus lemes, terus tenaganya habis. Del, jangan lari, moal, saya tungguin di sini juragan. Wah, coba. Mau dipesenin ketoprak. Aku mau ke Tangerang. Tungguin, tungguin. Atau beli ketoprak mah di sini ge ada murun. Lah ke Tangerang mah kapan baliknya? Ah, macem-macem ben. Lah kesiangan. Ninggal Juragan Dharma Kusuma nih juragan. Merdeka, zaman merdeka. Berbudiman, terbijaksana, terbijaksana. Iya, Junjuna kamu mulai, kamu mulai negara pemuda jiwa pahlawan, pemuda mah panggilan zaman, pemuda panggilan zaman, pemuda panggilan zaman. Hasil karya, hasil karya. Iya, Pak Haji Karsum, Bapak di Kabupaten Bekasi. Bangunan Pak Haji Rahmat Baralas, bangunan Nusampurna. Tapi tanggung jawab Pak Haji minta tanggung jawab kebangsaan. Di negara nomor Rahmat Baranas, dan anu mulia. Kamu zaman merdeka, zaman merdeka. Iya, Pak Haji Karsum, Bapak di Kabupaten Bekasi. Kamu mulia. Pak Haji Taufik, Pak Haji Minda, kamu mulai. Pak Haji Minda. Rahmat Baralas, asup kana, asup kana, pari pari basa, pemuda jiwa pahlawan, pemuda mah panggilan zaman, pemuda jiwa pahlawan, mental agama hasil karya. Ujar meneng-meneng lara Gusti patenge atinira Salendra salin sumawa Salendra salin pawarsa ya salin pawarsa. Ada apa ik? Rai datang di hadapan diri kakang seperti kepetak Badra Irawan. Badra itu bulan, Irawan itu mega, bulan yang ketutupan mega. Jangan lagi kecilnya persoalan, gedenya persoalan, pasti ada jalan keluarnya. Coba bilang, coba bilang, coba bilang, coba bilang, coba. Jadi persoalannya ma anak Ki Lurah Semar Badranaya. Nyeng sapai. Dawala berani nglamar Ibu Kunti Nalibrata kakak. Bener ik? Ya itulah Kang yang menjadi persoalan. Malah mah bukan cuma ngelamar, dawala dijaga, dilarang pada diri kaula maupun Kakang Bratasena tetap dia maju. Bratasena nggak kuat ngelawan dawala, Kakang mah be. Saya rasa cuma Kakang Batara Kresna yang bisa menyelesaikan ini persoalan. Dari apa sebab, dari nama juga Kakang Batara Kresna mah udah angker. Batara emang orang pinter. Kres artinya keris. Keris mah tajem. Nah. Biar katanya lemes-lemes juga giliran nasi goreng menyahutin. Bukan nasi goreng, nah itu artinya tukang nasehat. Ya emang sindennya aja kurang ajar. Giliran makanan aja pada mulai, udah. Sinden udah langka, panjak udah langka, jangan suka dimarah-marahin. Ntar kalau gak ada yang nyinden, gak ada yang manjak. Iya habis bagaimana Kakang? Dan gak mungkin atau Pandawa lima kudu punya orang tua si Dawala Kakang. Jangan lagi sifatnya Pandawa lima, Kakang juga nemen gak setujunya. Satu-satunya jalan yang kudu bisa ngajarin si Udel teh dia punya orang tua. Kita kasih tahu Ki Lurah Semar Badranaya. Kalau dia bisa ngajarin anaknya, silahkan tinggal di negara Amarta. Tapi kalau nggak bisa ngajarin anaknya, kita usir. Kalau perlu kita tangkap Ki Lurah Semar Badranaya. Jadi sekarang kita mesti ke Tegal Karang Tumaritis. Masa ke Cirebon nih? Pan Semar adanya di Tegal Karang Tumaritis. Ya baiklah atuh Kakang, mari kita temuin Kakang Semar. Ai, jangan sampai jadi si Dawala pada Kunti Nalibrata. Mangga atuh Kakang. Oh. Hijrah ingkang samyarono, hajrah ingkang samyarono. Tumben tinembien Cinawa ngabecik anyar pinangi. Ada apa juragan datang ke Tegal Karang Tumaritis? Jangan pakai segala ada apa ada apa. Kakang Semar pengen punya mantu kaya supaya bisa numpang. Hah? Kenapa si Dawala ngelamar Ibu Kunti Nalibrata kudu nggak dilarang pada Kakang Semar? Ya bisa ngajarin Kakang Semar si Udel, syukur nggak bisa. Jangan salahkan Arjuna kalau akhirnya Kakang Semar yang ditangkap pada Arjuna. Dulu. Aduh ayah anak juragan sinuhun juragan. Bukan gak dilarang si Udel pada Kakang Semar, tapi anaknya yang keras kepala. Tapi juragan tenang, Kakang Semar yang akan ngajarin si Udel. Kakang Semar yang bakal ngadepin si Udel juragan. Malu-maluin bener orang tua itu teh anak. Ya maksud Kakang Semar di mana sih Udel? Di negara Amarta. Tung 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 tung. Serahin bak Kakang Semar juragan. Dawala wah itu anak teh maluin hampura hampura. Warga seni pedalangan Jaya jatikan menjadikan pembangunan. Kita kemana lagi ini Kakang? Ikutin. Lapan kita baru nyampe belum istirahat. Ikutin dulu. Ini yang disebut Anacaraka Data Sawala. Anak yang cilaka bapak ge ke bawah-bawah. Batalin. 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 Lah ini si aki-aki. Bapak jual tanah, Pak. Batalin niat diri sampean lamar juragan Kunti Nalibrata goblok. Hah? Pak, kalau saya kawin sama juragan Kunti Nalibrata, dia mah anaknya raja. Terus gubuk bapak begitu saya nikah udah aja rubuhin. Diganti ntar didandanin lah, rubuhin aja bapak ngontrak. Kemajuan kentut. Bapak masa jadi nggak setuju punya mantu cakep ongko, kaya ongko. Orang-orang mah Pak zaman sekarang mah bukannya tibang perempuan aja nyari laki yang kaya, sekarang mau lelaki nyari perempuan yang kaya. Lah, tuh pulung geningan kawin orang Kerawang kaya, sekarang gini kan memadai, nyukupin geningan. Kemarin-marin ini mah hampir-hampir ketemu jalan. Oh jalan usaha, jalan kaki. Asih anak. Hah? Saya mah begini Pak. Pan tadi saya bilang Bapak setuju atau alhamdulillah. Bapak enggak setuju tetap mengegigit. Asal ngigit pantat ke celekit, celekit. Kadang-kadang di mana aja dia menggigit. Tahu-tahu bentol dah. Sakit ongkoh. Makanya kita mah benar kalau boleh minta sama yang kuasa mah mendingan jadi tetap. Sebab apa? Asal yang cakep kita gigit. Giliran yang pantatnya hitam, awang. Tuh. Ngaconya ke situ itu teh anak. Hah? Kalau anak nggak batalin niat anak, anak tahu bapak punya ajian ludah perwilat. Bapak mau main ludah ini. Kalau anak nggak kena diajarin. Ajian ludah perwilat bapak jangan lagi tibang si udel. Baja bapak ludahin kuat hancur. Apalagi si udel, tibang anak satu mah nggak dipandang daripada maluin orang tua. Jadi kalau saya terusin, dihancurin. Dihancurin. Anak ya tinggal anak ya gitu, bapak mah jangan lagi sifatnya ludah perwilat kolor bapak gitu. Kolor hitam, putangan hitam, kalau direndam di empang, lah mati semua. Ikan apa yuyu ge mati. Kijing ge kuat mati lu. Kijing. Tuh, si Nedi mah ngerti kijing. Kijing mah sebangsa kerang. Nanya amih dah. Kalau pengen nanya kijing mah. Sebab saman mah nggak bisa ngunjukin. Tapi kalau amih mah asal kita, kijing mana teh? Yo, kaos kiyo. Susah-susah. Tuh kata PA teh anak bapak. Ya terserah bapak dah. Nanya apa? Ama? Lo pengen diomelin Pak Irawan. Kilora Semar Badranaya rasa nggak sabar diledek pada Sidawala. Meramalkan dia punya ajian ludah parwilat. Jinanda kuma pradap kia kumatak aji. Cinanda kuma pradap kia kumatak aji. Ajian ludah parwilat. Hoppa. PA aki-aki pagi-pagi main ludah. Mana ludahnya bu bangke. Hoppa. Ayo aja meleng terus. Bagus nggak nabrak teh email. Coba kalau nabrak teh email mah keuntungan dia. Ya. Bagusnya bapak turutin aja pak, bukan apa-apa. Saya pengen berumah tangga pak. Brahma Keleh ini mah Semar. Manang lawan anak. Ambuy. Ah! Pantes, pantes. Ada yang nemplokin. Dilawan pakai tenaga, memual ada kekuatan. Del, jangan lagi bapak ngeluarin ludah perwilat, kentut perwilat. Apa perwilat dah? Ya pengen tahu? Ih, jangan sombong, jangan sombongnya. Pemuli pakandangan magang. Bapak juragan, sinuhun juragan. Ampura Kakang Semar juragan, Kakang Semar ten momong teledor. Jangan lagi sifatnya Kakang Semar dihukum, kalipun dibunuh Kakang Semar ikhlas juragan. Amuy, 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 amuy. Lah juragan apa Pak? Juragan jengkol yang ada di dalam. Kuar, udah kuar, kuar, kuar. Ah, lekawin goblon udah disuruh kuar. Kuar del, kuar, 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 kuar. Jangan kelamaan, awas. Jangan kelamaan. Hampura, dapan salah matong boro sifatnya anak. Orang tua ge kalau lagi salah masalah. Hampura, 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 hampura. Kilora Semar Badranaya minta maaf. Yang digarba si Dawala keluar yaitu Pandu Dewanata dari Garba Dawala. Lugya lomonda mapuliai paal jajanira kinolongan Ini teh Abah Sang Hyang Tunggal. Bapak ayah hampura hampura. Kalau ngomong menyeng bener atuh. Pan Semar teh udah janji. Sumpah Kunti Nalibrata Semar tahu apabila nanti Kunti Nalibrata setelah ditinggal Pandu Dewanata dia berumah tangga lagi, dia kawin lagi, maka nyawanya bakal kecabut. Umurnya bakal keambil, makanya mual kawin lagi. Sekarang kejadian Kunti Nalibrata mau kawin sama Wikudarona, pengen Kunti mati. Ngomong teh meleng, gue meleng. Rokok mah diambilin, jajan mah diambilin, tapi ngomongnya meleng. Hampura abah, hampura, hampura, hampura. Bukan anak tinggal bapak, bapak yang bakal tinggal anak. Juragan Pandu ini telung. Juragan Pandu hampura yang udah ya udah, yang belum mah, yang penting mah jangan diulang. Ya tentunya Kakang Semar tahu sumpah Kunti Nalibrata nggak bakal berumah tangga. Kalau dia berumah tangga lagi nyawanya bakal kebawa. Nyawanya bakal nemenin saya di surga. Maafin, saya titip juga anak-anak saya, cucu-cucu saya Kang Semar, maafin saya. Bapak! Bapak udah lama ini, Pak? Si anak. Pan anak teh tadi demen juragan Kunti Nalibrata, ini maksa ilok. Sekarang mah sadar. Coba ini berapa? Nih. Tuh. Satu, Pak. Ini yang Bapak pakai blau sapir. Ya bener atuh. Yang tangan Bapak ke kanan itu kinyang garam. Kudunya mah Pak, kalau tangan kanan kinyang garam, tangan kiri kinyang perak. Kalau udah kenyang merem, si A. Del, Udel. Ilok Pak, saya kudu demen juragan Kunti Nali Brata sama PA emang saya. Enggak sadar apa saya. Ya tadi mah karena Udel teh ada yang nemplokin. Jang, makanya judulnya ge Bang Bang Trijaya Sakti, Tri tiga. Sakti kekuatan, tiga kekuatan. Kekuatan pertama atuh si Gudel anak bapak. Kekuatan kedua Juragan Pandu Dewanata. Kekuatan ketiga atuh bapak Sang Hyang Tunggal. 3 ngelawan 1 udah mual kuat. Juragan Kakang Semar, Mar. Mana si Udel Mar? Sini juragan, sini kumpul. Wadah Kakang Semar. Juragan Pandawa, Juragan Batara Kresna bapak, mundur anak mundur. Pepejah jalan kabeho meseret kupati abon pepejah pan miwasun ulah ngopan kawan sindalaya parapangan Mar, makasih Mar. Artosna tacan sayogi sanes abdi kerasono waktosna parantos dugi Pak Haji Rahman Cikuray mangga Cikuray gunung Cikuray tempat niis mojang gelis mun paturay mun paturay hate buyar mun patepi abdina supadi juma malak nadi sisi melak apa kedah nada suka nada mau Demikianlah cerita ini, berkah selamat para Pandawa, juga berkah selamat kita sekalian, juga berkah selamat para panitia, para pengurus yang lain juga kita berkah selamat bersama-sama. Juga cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari billahi taufik wal hidayah. Tutup lawang sigotaka.